nukuri kw'Imana wallahi ndakurahiye kuzina y'Imana jewe nta hamwe na hamwe ikintu kinda ndakuvuga kwikireza wewe mwana ndafise jewe abandanye wewe ndafise tuzoba murakora cyane ngo nicare manje kuvuga wewe tuzoga bijuma gusa atanze bamaso niyo muraguma kuzanira mu cyane wewe ndakuvaho kwiza injiriye muri uru rugo iguma ni ndu bamaso niyo muraguma kubarira mu cyane umuti wanye kuzira berahiye urashobora bamaso shaka ngo wewe urashobora kumishira kuziko je ukaumwa wewe wenyine tuzobibona ubikimera bikimbu tuzobibona je niki wawe kumenya shaka nimbi nyuma sa neza ndani hasa nabi numva byo bikaba wewe nje ndamusamira namba neza ndani hanze bambone ngo ndakayanga naje kumbe ndani murura ntibazohindura ukomeze nuko nyene nasi kintu na chance hinduka umviriza sinkeneye umuntu aza kudusubiza hasi mwitunga Berahini kwanza tuwezi kuhawa uchokyose kila tunashika ko ntazibana zidaseka mu buzima usari kintu kindi akamaro ngomba kubaye kabisa nanjye nagutegereje imbere bo urabona vraiment imyaka n'imyaka kandi makuze aho wowe amawigira by'icyaha bwana twakoze banyine ukuri jewe umbashiriki ikintu kimwe ahantu habona clair kabisa urazi vraiment imyaka mbayeho harageze ko vraiment ngira mariage mariage uko mana basa bose none ugira urongore igisiziwe nariko kwatambude mu office mugabo je birakurengeye je ndafite umukobwa vraiment dukundanye igihe kitari gito imyaka iyo basa bose hano imyaka 5 ufise umukobwa nurimbye turi kumwe muri inzu turyamana simenye umufiance wawe oya ntihagagire ko ndabigageze naho niyo mpamvu je ko iziyo nzira ari kugiye bigateye dusarisha natwe ntidukwiye twibe byacu inbox ore utewe itanu kuri agakobwa keza gafisigira bure byiza cyitoda gatambura nk'inyana abasha kameze neza ndagakunda ko bombari ubu rero umwaka n'uwe mariage ko turayitegutsa ni wayeho we mukobwa uramumenye teka ugomba kumenya no munsi yene none menye nabumenye belisero wanje keza kubwiyoro bwiza kitoda ukunda gakunda ni wahe none mukobwa nwanye mujumbura kabisa numukobwa yitwa Inamahoro numunyamahoro kabisa ikizina ni by'umuntu Inamahoro Inamahoro wahe Inamahoro umuzi bya bisoba umuzi wahe hari Inamahoro nzi wahe ujya gushikirisha sa shikwa mugisha nene asabo mubanga vuga ikinegezo umutwakwe yabija mu mugambi kashineze umutwakwe ibintu hayo umbwira ni wewe cyane ubona ndenga asi jewe mbe basabose uraze ubwo dufitaniye je no ujya mukobwa yako Inamahoro yakujambe sura kubyemera basabose ugomba umbwire yuko yajya mabanga naguha ko ngomba gutunga biciye kwa mugisha biciye ko ujya mugore kwa mugisha ari wowe kugira Inamahoro none gagabera hino sawa jese ndabyana nje nabyo mubari ndabitahuye byose basa bose byose ndabitahuye umviriza impamvu nari mubari rero jewe nari basa bose bera hino je basa no utawa gute mu kumbe ni wabigize byose basa bose bijya nabigize kugira ndabukira wabigize kugira umuziki basa bose Ulizo usitunga basabose situnga je bijana bigize basa itunga bye ndindiraga ndindi
Mzee, dite. Amakuru yawe sana. Sawa. Safi. Nari nahabuze. Harayoberaga. Dokuvuga yuko hano naraza hano haratekeza. Sawa. Nampamvu hano nanje kukubwira yuko ibintu byose bipanze neza. Imitego yose nateze ko ari ibintu nakubwira. Okay. Yose bimeze neza. Ubu gisigaye ni wowe umufever. Hanyuma ndite. Okay. Kubwanje iki? Karabake kena. Ndakurikwiye. Yes. Ntimusubire gutakaza umwanya. Oya kabisa. Kora nkuko bikwiye. Turazitangura. Jiyo nkurira. Tugaye izo nyine ana sikabuzwa kora Hama uburyo wabwiye. Cyane urazi yuko kigo kibazo cyane ngo kitayari. Uravyumva? Ikibazo cy'uburyo. Warampaye numero za telefone? nimero za bikashira wowe ushira ku Cyane cyane ndagushira ko avance. Hama nari mfise ingorane kuri ujya mukobwa barundi. Arabatari umukobwa afise mutama je ukibanye nakari ushira kari mu cyane bisa ko umuntu w'akarimi arashobora kwangiza ibintu byose. Umviriza genda mukore. Ikibazo cy'amahera singora. Mukore mutikorera. Urumva? Mukore nk'umuntu ukora ibintu neza. barantambura akari muzoza nakari cyane cyane. Igikorwa ni gukora amarugo mu muji yambuye Neza cyane. Oh, okay. Karibu. Hebu tura. Akakana keza niko wapi? Lakini kumenya Wana nje usipata ngoma za nyumbani kana keza cyane. Tufashiki naje kurangara mugisha mugisha. Umurondera mugisha. Si hari? sasa aha wanagiye bandagiye Murondera iki? si wowe menshi ndabandi mbarira ni hari cyane si hari benure uzi gutwara abagabo b'abantu Ngo ni wowe wigira ko uzi gutwara abagabo b'abantu kume ngo ntunyumva wambaye pama mu matwi umugabo wande nawe ugeretse ukuguru kukundi umurongo namugisha nkagunda guseza Pale kintu cha mwamenya aha ni wanje. nubwo Vuga gufasoni n'indero. umbwire ico wifuza ariko mu bifasoni Akana kuvuga ibivugo bitagira indero mwana kareswi. ubufasoni Well, anyway, what is your problem? Ingorane yawe ni iyi. let's give it Eh? narinje kurondera mugisha turi kumufata nk'isazi ubimenye twarabyaranye na mugisha Ko atigeze ambwira ko afise umwana. abikubwire hamuca umwana Rwose kuko ndi umufiance wiwe agomba uri kugira umufiance wiwe uramubona n'amaraso yiwe ntumbaze ngo narongowe ryari kuko ntibikuraba kwanza no kuvuga mbere ndakubona nje kumurondera kubera bambwira ko ari we agomba arongore ubwo ishire mu kibanza cy'iwanje twese turabakenyeye
Mugisha ya n'umugabo wanje twarabyaranye n'umwana natemera ariko arandetse ubuhamye by'ibyo uraraba Mugisha n'umwana murabe neza mbwira gusa nimba ushaka intererano tugufashe intererano nyabaki nta kibazo mviriza madamu sinaje kuvuga amagambo menshi uranyumva icyo naje gusaba uyo yitwa ngo ni umufiance wawe uranyumva amaze ukwezi kose atazi umwana giki atazi umwana yambara iki atazi ngo umwana mbe ku ishuri yiga gute uranyumva murabe mwihweze uyo mugabo wigira ko ari umugabo agomba kurongora amushira abantu umwana we umugabo atazi yuko twabyara ama nawe ukaba ushaka kurongorwa turakunda kurongorwa iyo turabanza kwanza ubaze mbere yo kurongorwa arivuga na ziba je rero ibyo kurambwira byose nabyonze sibyo kandi Mugisha ntiyigeze ambwira ko afite umwana kandi Mugisha ni fiance wanje bimenye ibyo ndabizi nibaze ko je byose murondera ndamurondera me unzanye ngaho utumye nza ngaho amaraso yiwe sevwe ibyo kuravuga bikuvuye mu mutima nyine ariko uzi gutandukanya amazi n'amata icyanzanye naje kukubwira ko umubwire uyo Mugisha wawe uranyumva umubwire uyo Mugisha wawe uko Keila yamye ngaha kurondera umukobwa mwabyaranye Keza ararusohosera ugahwitegera ko muzo kwinjira kandi n'ikimenyamenya ushaka kumenya yuko uyu ari amaraso yiwe uramubaza buhungiro murabe umwana uheze na Mugisha cyangwa murabasinzira Mugisha murabusinziriwe nta kibazo basi turindire Mugisha nasa je ngamubwiye nubwo yoza ahubwo ndababaye kubona ntamusanze we nawe undi unashaka ndamusanze we nawe we nta n'akamaro mari ndaho nawe warambere ni hatari kutumva ko n'ujimbo sawa na yewe birekuti none nawe mufiasi nubwo turashima nabana neza turashima neza none ni hatari kumva Keza guhigira cyane Keza ego amegira kubi araguhigira urazi yuko ari watumye apfa kwa musaza Nje ko nashatse muri musaza wanje mu manga nuko ije nta kibi dufitanye na Keza ewe nige wiyumvire ko atakimwa wafitanye mugabo yewe yarakakubiki umuzohiga mu iguru kandi rero none we byabikuye none je urabitse ko nkunda gutembera inkuru dukuru abererezi bwawe utuzanye ibibi asha je ndakubwiye yuko Keza agukandira rero wibagire yuko ijya bibi wiyo Keza ari umurozi ego ibi wakizararoga kandi ngo numvise ngo niwe yatumye n'ijyanda ya Keza imara amezi 12 none bakubwiye ko azocaroga jewe reka uburozi bwiwe ntabufise ngo kubera inamahoro noneho wowe wabikuye n'ibyo nubwo ushaka guteranya kuko abakobwa bo muri ino minsi no kuyigeza bati jewe sinteranye urabizi ibintu biri ku murongo ahubwo wewe kuko dushobora kumubwira fesi wawe baganire ry'akarasire bagabura ijyanze jewe aho adashavuga noneho uyu mukobwa ntaratangira n'inkwano atanguye kunyopfisha ibintu ashikanye mu nzu nawe byoca bigenda gute ukuntu numva guhira Keza je ndakubwira ukuri ijya n'imigambi gusa y'abagore ntacyo azoshika kuko ari ntibibagire ko bagiye bamera amahasa kuba atandukanye biragomba reka ibintu nk'ibyo reka ubwono nk'ubwo cy'ubwenge kuko ukuntu numva guhigira Keza kwera ibyo sinzi yuko azohava kwemera ko mu bana hajya mbona sumu azohava yiga urya mugore uyihabwirwa ubwo nuko amaso atukura nukuri ntacyo azongera kenshi sawa nanjye nibyo byari binzanye ngaha ngende sawa turavuga tugakundana umushigana ngaho none oya hari ibintu nariko ndakora nzoguherekeza uwundi muntu sawa rero musigare uramutse n'abandi
madamu sinaje kuvuga ngo uranyumva icyo naje gusaba uyo yitwa ngo ni umufiance wawe uranyumva amaze ukwezi kose atazi umwana giki atazi umwana yambaye iki abikubwira hamuca umwana uramubona n'amaraso ye ntumbaze ngo narongowe ryari kuko ntibikurawe kwanza no kuvuga mbere nakubona kandi nzeye ko nta n'umwe azobikunze. We have to promise each other. Put here, promise. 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 uyu munsi shaka buve ngaha mumbwiye impamvu mwebwe babiri mwaba mujyana kandi murabahasa shaka mumbwire uyu munsi byose ndabimenye sisa jenali ibirere byo nshaka ko tuvugana icambere cyo genda afitanye conflict nibi hasagi wanje nukuri sisa jewe ibintu bingeze ahantu nshaka bigere mu byo kugira tuyigamure bigamure sisa ukumva ikibazo cy'utuntu bitandatu neza cyane sisi ibyimbe ije nyene tubamo ije papa yasize unafise ugenda kwidana wowe uvuga nkana sisa jena mutera hiyo na kujya mu mutwe wa lele ndio napo ebira ni mapembe uliza usiga kusiwalewa sikuvuga ibora siga murundi siga yuka ligazo siga kufikia no sisa sikuvuga uko bije nibira bijya papa y'uwacu bisigura ni byaje turabavandini hajya rero tutegerezwa kugabura kugira ngo yandaze kugira ngo hasi umusabiro umusike n'umira cyane umuntu yimenye ubuzima aho uribesha nimba bera hiyo narakubwiye kubejo narakubwiye nakugurisha twebwe uvaho keza yinjiye mu muryango wacu ubuzima bw'iwawe sisa keza ni mukure ngaha keza nari muri niyo ntanduro turi byose biba niwe biraba yazanye wibaza sisa ndabona byari ikintu kimwe sisi umuhungu uri kwima ntabwenge basaba ntunyibise wewe basaba umviriza basaba amara musongo urutoki jewe amara musongo urutoki amara musongo urutoki jewe umviriza rero ndakubwiye je narakubwiye kuvejo aha nta kugabura nta kudandaza nimba wananiwe kuba hajya tawomoke mumenye ko hano ari iwanje mubanze mubwire nizo kugandarira nanje mugire indero mubanze mubwire neza ko hano ari iwanje ahubwo je mvuga no kwebe sisi ndumva basabose I hate you basabose aya masana ariko ngira mu modoka nziza nariko ndi mu nzu nziza cyo kiza we washaruwa kutimvira ko uri mu muntu wowe waratinga ko yari washaruwa ugira mu modoka sisi nabwira kubwira sisi ibyo haya kugira ayihe ahubwo ibyo hawe mbere ko wari kubwira mu muntu uri mu muntu wakitutu nabukije byinjira yawe abindi wari kwishira ushaka ko yari mu muntu mugire indero hano ni wanje ingaruka ya purayiti wewe sha basabose mukaja mu migambi nakajya gashano gashika mu gisha no atansiyo kujya kuri mushe wangu gushirishana banza ufunze ubwinde asanga kuba kandi uratushaka jewe mukuru wa natama ko netu ivyo murabizi kubera kimwe mu tana amajambo nk'abantu batagira bingeza hano kugeza hano nkunda ubwinde narabwira inokirika ujya mukobwa
reka nabaza umuntu uzobazanya wa aho umusara wose muhongere kimitwe keza niyo mpamvu ushaka kugaburira n'ababisi aravuga ntabwo ugabura niba wajya kumubwira utagenda genda tabona umuke ugenda ntabwo nimba dusangiye data umwe na mama umwe dutegerezwa kugabura nanjye nakubwiye niba jewe nkiriho niba wananyotewe jewe ndi mushiki wawe mukuru nagusigiye ibere jewe harya ntakugurisha b'inyuma sister ndakurahiye n'ukuri kw'Imana niba dusangiye data umwe mama umwe uzohagabura hajya njye n'ikiziga ndakugabura ndakugabura ntabwo ikintu na kimwe urabona wazanye akazi akaburenganza hasana uranizeza ujya mukobwa yagiye kurogoka k'uyu wawe kubera ibyago yasazaho imuhira kuba tugura dushobora n'ibintu tutamushaka muhira ni mumwe rero iby'iwanjye tugabure ntabwemere inganya ni iby'iwawe umviriza hadi twasize turabana arataka iyo mvuma mvugana n'umukobwa basi urabizi shamba umva ababyeyi bacu bapfa twari zifatanye mu nda nta munsi tugenda twicara ngo habe inama nk'iyi n'ubuzi n'umwe ariko kuvaho keza agiye mu muryango nta mahoro ahari twama turi mu njyana biboneka yuko ariko arakosha nabi iyo shambi inganya umurozi kandi wibuke yuko inkoko mu guhona zishudika n'ibisiga sister nta mahoro yobaho mu gihe ujya n'umuvumo ugese umukobwa gute umukobwa yokawukana mu rugo rwiwe akajya ubundi n'umunsi keza hanyuma amafisi kwegera atandashyuwa uno munsi jewe ndiko mboneka nabi ariko uyu agiye kudodora kw'ishano nyashano gusa bireba hino honyine bamugisha umusheri wanjye si ishano ujya mukobwa shomeriza mwagiye ntashobora kwinjira niyo mpamvu ushaka kudandaza aya matukabura muwatsubira muri ishano agahimba yewe ishano umusheri w'umufurasi jewe wanje banza mugira indero umusheri wanje jewe ishano kajya n'agashano n'agahimbiri cyane tube twubahana ubahana yagukoreye iki yagukoreye iki bera hino yagukoreye iki apana kusoma urutoki bera ntunyibutse apana kusoma urutoki jewe apana kusoma ntunyibutse apana kusoma ubwiza banza mugira indero kwanza gusa icyo muhuye genda ariko bera hino wewe ngiye kurondera umuntu wijyana niba uzi ibyo bintu aguma guhenda iyo shano ni wowe ishano umugore umuntu yahukanye ishano n'ujya mu mushike wawe urabibona garuka hano niba unyubaha jewe ntabwo ndusha amagara atashobora kuvumburana amakezo niba unyubaha garuka hano iyo mvugana n'umukobwa tukumara tukamwoza akakupfira si umukobwa umukobwa wowe ntacyo tupfana urivana n'agenda igashano none umugore amasaha yose kumumvugira keza amasaha yose kumara kumvugira ururimi rw'umuhindiro urabona ushakubwira umutima uri kuzikosha urabona byari nabona kugira misi yose iyo mvuma mvugana n'umukobwa umaze yamukoshije kera urabibona icara hajya akagera kamushyira mu politike kamushyira mu ishetani yinjiye mu muryango ishetani simubabwira yuko azagirira jye nari nabyase kuva hakiri kare n'atari wawe azagirira kubwira iki wabona ibintu jena wese kwa kundi uvuga ati adufitiye umwana mu nda niyo nja kuyatsinda barabara ariko urabibye ibyo atubwira hari akantu rero nagira amarira umugore wacu akaza hajya bizogenda gute tutanguye kugira ngo ntarakira numva
promesi z'urukundo.